seda kiuksumist. Müstika. See on tiik, mille peal on jää. See jää laulab. Täitsa pöörane. On minu vlogi esimene päev, 16. märts. Ja olen jõudnud juba 3 korda kahetseda, et andsin tudengitele lubaduse ka ise teha seda, mida nendelt ootan. Päris kriipi. Kuulete, mis ajalt see jää teeb? Täitsa lõpp. Aga vaatame siis, kuhu me välja jõuame. Eks see lugu on ühtaegu põnev kui hirmutav. Aga väljakutse. Check out.